Bonjour à tous et bienvenue sur Les Paroles du Christ. Aujourd'hui, nous plongeons dans les trésors des Écritures sacrées en explorant le psaume 92, une clé spirituelle qui nous ouvre la porte des bénédictions divines grâce à la gratitude. La vie nous confronte souvent à des défis, mais même au milieu des tempêtes, la pratique de la gratitude peut être la lumière qui éclaire notre chemin. Le psaume 92 est un hymne à la reconnaissance, nous enseignant que la gratitude est la clé qui déverrouille les portes des bénédictions divines dans nos vies. Nous allons examiner ensemble ce puissant psaume et découvrir comment cultiver la gratitude peut transformer nos vies, élever nos esprits et ouvrir la voie à des bénédictions abondantes. Je vous invite à plonger dans cette exploration avec ouverture et réflexion. N'hésitez pas à partager vos expériences de gratitude dans les commentaires ci-dessous. Ensemble, nous pouvons inspirer et encourager les autres dans leur voyage spirituel. N'oubliez pas de vous abonner pour ne pas manquer nos partages spirituels futurs et pensez à partager cette vidéo avec ceux qui pourraient en bénéficier. La gratitude est une graine que nous semons et qui peut récolter une abondance de bénédictions divines dans nos vies. Maintenant, plongeons dans le psaume 92, découvrons sa sagesse intemporelle et apprenons comment la gratitude peut être la clé qui ouvre la porte aux bénédictions divines. Prions psaume 92, cantique. Psaume, pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéanti à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche, et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour. C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin,
Nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie. Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière, notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2. Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange. Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chronique 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis. Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celles des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations
comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante, je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin. Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifestent dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soient dédiés à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil, nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini. Que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion. Psaume pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche, et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher,
et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour. C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin, nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie. Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière, notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2. Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange.
Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chroniques 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis. Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celles des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations, comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante, je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin. Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifestent dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soit dédié à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil, nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini.
que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence, et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion. Psaume pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche. Et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour. C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin, nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie. Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière,
Notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2. Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange. Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chronique 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis. Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celles des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations, comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante, je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin.
Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifeste dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soit dédié à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil, nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini. Que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion. Psaume pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche, et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour.
C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin, nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie. Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière, notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2. Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange. Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chronique 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis.
Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celle des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations, comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante, je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin. Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifestent dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soient dédiés à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil, nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini. Que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion. Psaume pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel.
Car voici, tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche, et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour. C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin, nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie. Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière, notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2.
Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange. Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chronique 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis. Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celles des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations, comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante, je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin. Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifestent dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soit dédié à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil,
Nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres, et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini. Que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion. Psaume pour le jour du sabbat. Il est beau de louer le Seigneur, de chanter pour ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe. Car tu m'as réjoui par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous ceux qui commettent l'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé à jamais, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périront, et tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche, et mon œil se plaît à voir la défaite de ceux qui me guettent, et mon oreille à entendre la ruine des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'injustice. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 92. Je célèbre ta bonté qui éclate comme le soleil à chaque lever du jour, et je loue ta fidélité qui m'entoure comme un manteau réconfortant chaque soir. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et de louange. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité dans nos vies, et nous sommes reconnaissants pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées. Nous te louons pour ta justice et ta bonté infinie, et nous te remercions pour ta protection contre les méchants. Seigneur, aide-nous à croître comme les palmiers et à nous élever comme les cèdres du Liban, enracinés profondément dans ta vérité et ta grâce. Accorde-nous la sagesse et la force pour marcher avec toi chaque jour, en reconnaissant ton amour constant et ta présence bienveillante dans nos vies. Que cette prière soit une bénédiction pour vous et pour tous ceux qui l'écoutent. Que la grâce du Seigneur soit toujours avec vous, illuminant votre chemin et vous guidant dans sa paix et son amour. C'est vraiment merveilleux de voir comment le psaume 92 et les parallèles tirés de l'Écriture nous rappellent l'importance de la louange et de la gratitude dans notre marche avec Dieu. En adoptant un esprit d'appréciation dès le lever du soleil jusqu'à son coucher, nous encadrons nos journées dans le contexte de la bonté et de la fidélité de Dieu. L'acte de rendre grâce et de louer le Seigneur est en effet un moyen de reconnaître sa souveraineté et son autorité suprême dans nos vies. Comme les Israélites qui recueillaient du manne chaque matin, nous devons également recueillir des moments de gratitude au début de chaque nouveau jour, reconnaissant les miséricordes renouvelées de Dieu. Par ailleurs, la mention de la bonté de Dieu le matin rappelle la promesse de Lamentation 3 versets 22 à 23 qui assure que les compassions de Dieu sont renouvelées chaque matin. De même, la réflexion sur la fidélité de Dieu au coucher du soleil, comme Daniel l'a fait malgré le danger, nous rappelle la confiance que nous pouvons avoir en Dieu dans toutes les circonstances de la vie.
Ces parallèles soulignent l'importance de maintenir une attitude de gratitude et de louange tout au long de la journée, reflétant la confiance en la bonté et la fidélité de Dieu. En intégrant la louange et la gratitude dans nos moments de début et de fin de journée, nous témoignons de notre confiance en Dieu et de sa présence constante dans nos vies. Bien sûr, l'acte de déclarer les attributs de Dieu n'est pas seulement une affaire privée, mais également une proclamation publique de sa royauté et de sa souveraineté, comme cela a été illustré par David dans 2 Samuel 6, versets 14 à 15, lorsqu'il dansait devant l'Arche d'Alliance. De la même manière, notre déclaration de la bonté de Dieu et de sa fidélité peut être un témoignage pour ceux qui nous entourent, agissant comme un phare de la vérité éternelle de Dieu. Par ailleurs, la déclaration de la fidélité chaque soir ne se limite pas aux moments heureux, mais se maintient également dans les moments difficiles. L'histoire de Job est un puissant témoignage de cette vérité, comme en témoigne Job 1 verset 20, où malgré ses afflictions, Job déclare que le Seigneur donne et le Seigneur enlève, béni soit le nom du Seigneur. Cet appel à l'adoration quotidienne n'est donc pas simplement une suggestion, mais plutôt un mode de vie ancré profondément dans le tissu des Écritures. Il nous encourage à voir chaque aspect de nos vies, qu'il s'agisse de moments ordinaires ou extraordinaires, comme des opportunités de reconnaître et de répondre à l'amour et à la fidélité inébranlable de Dieu. Engageons-nous donc à faire de cette pratique de louange quotidienne notre propre position, conforme à la vérité exprimée dans Psaume 92, versets 1 à 2. Poursuivons maintenant avec les versets 3 à 4, où le psalmiste utilise des instruments de musique comme métaphore pour la profondeur et l'ampleur de notre louange. Le butin à 10 cordes et la harpe évoquent l'harmonie de différentes cordes produisant des sons distincts, mais contribuant tous à une beauté singulière. C'est vraiment magnifique. La mélodie dont vous parlez rappelle le corps du Christ, comme mentionné dans 1 Corinthiens 12, verset 12, où chaque membre est différent mais fait partie d'un seul corps, chacun apportant une voix unique à la symphonie de louange. Les instruments eux-mêmes symbolisent la joie et la célébration, comme on le voit lorsque David a apporté l'arche à Jérusalem avec un assortiment de différents instruments, comme indiqué dans 1 Chronique 13, verset 8. De même, nous sommes appelés à nous réjouir en la présence de Dieu, à nous réjouir de ces merveilleuses œuvres qui nous entourent. Cette joie découle de la reconnaissance des œuvres merveilleuses de Dieu. Alors que Salomon célébrait l'achèvement du temple avec de la musique et des louanges, nous sommes également invités à célébrer l'œuvre de Dieu dans nos propres vies. Le triomphe dont il est question dans les Écritures est souvent associé à la victoire sur les ennemis et l'adversité. Cependant, ici, le triomphe se trouve dans les œuvres de Dieu, sa création et sa providence. L'histoire de Josaphat dans 2 Chroniques 20, versets 21 à 22, illustre la manière dont la louange elle-même peut devenir une forme de triomphe spirituel. Lorsque le peuple de Juda a chanté et loué le Seigneur, ils ont tendu une embuscade à leurs ennemis. Leur victoire n'était pas le fruit de leur propre puissance, mais plutôt de leur culte. Ainsi, le culte a un pouvoir transformateur, car il détourne notre attention de nos propres œuvres vers celles des mains de Dieu. L'histoire de Marie et Marthe dans Luc 10, au passage 38 à 42, nous rappelle également l'importance de se concentrer sur la bonne partie, de s'asseoir aux pieds de Jésus dans l'adoration. De même, il y a un élément de souvenir dans notre adoration, rappelant les jours anciens, considérant les années de nombreuses générations, comme l'a enseigné Moïse dans Deutéronome 32, verset 7. Ta grandeur se reflète dans les merveilles de la création, et tes voies sont profondes, au-delà de toute compréhension humaine. Je suis émerveillé par tes œuvres et je suis rempli de gratitude pour ta présence constante dans ma vie. Au travers de mes victoires et de mes défis, je reconnais ta main qui me guide et me soutient. Je te remercie pour ta force qui m'élève et pour ta sagesse qui éclaire mon chemin. Dans chaque note de louange que je chante,
Je célèbre ta majesté et ta grâce infinie. Seigneur, que ma vie soit une symphonie d'adoration, proclamant ta grandeur et honorant ta fidélité. Que ma louange reflète la profondeur de ton amour et la splendeur de ta création. Au nom de Jésus, je te rends grâce et je te loue éternellement. Amen. Je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant et joyeux. Aujourd'hui, je veux te louer et t'adorer pour ta bonté infinie et tes merveilleuses œuvres. Tu es le Créateur de l'univers, le Père aimant et le berger fidèle qui veille sur moi. Ta fidélité est inébranlable et ta grâce est renouvelée chaque matin. Seigneur, je veux t'exprimer ma reconnaissance pour toutes les bénédictions que tu as répandues dans ma vie. Tu as guidé mes pas, tu m'as soutenu dans les moments difficiles et tu m'as béni au-delà de toute mesure. Je suis émerveillé par ta grandeur et ta sagesse infinie qui se manifestent dans ta création. Que ma louange monte vers toi comme un parfum agréable. Que mes mots et mes actions reflètent ma gratitude envers toi. Que mon cœur déborde de joie et de reconnaissance pour toutes tes bénédictions. Que ma vie soit une symphonie de louanges pour toi, Seigneur. Que chaque acte, chaque pensée et chaque souffle soit dédié à ta gloire. Je te loue, je t'adore et je te célèbre, ô Dieu Tout-Puissant. Que mon chant de louange soit une offrande agréable à tes yeux. Au nom de Jésus, Amen. Cher Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants et des voix pleines de louanges. Nous reconnaissons ta grandeur et ta fidélité sans fin. À travers chaque lever de soleil et chaque coucher de soleil, nous sommes témoins de ton amour incommensurable. Ô Seigneur, tu as fait de grandes œuvres et nous sommes émerveillés par la profondeur de ta sagesse et de tes pensées. Même lorsque nos yeux ne peuvent pas percevoir toutes tes merveilles, nous savons que ta bonté et ta miséricorde nous entourent toujours. Nous te louons pour ta constance dans nos vies, pour la force que nous trouvons en toi et pour la joie qui découle de notre adoration. Que nos voix s'élèvent comme des instruments harmonieux, proclamant ta grandeur et ta sainteté. Nous te remercions pour ta protection, ta guidance et ton amour infini. Que nos cœurs demeurent toujours ouverts à ta présence et que notre louange reflète notre profonde gratitude pour tout ce que tu es et tout ce que tu fais. Au nom de Jésus, nous offrons cette prière de louange, plein de reconnaissance et de dévotion.